Kuduz titrasyon testi için evcil hayvanınızdan kan alınıyor ama kuduz aşısı yapıldıktan en az 1 ay sonra alınıyor. Bildiğim kadarıyla şöyle bir durum var. Veterinerler Odası buna bir alt limit fiyat koymuş ama bir üst limiti olmadığı için her veterinerin bu işlem sırasında talep ettiği miktar birbirinden farklı oluyor. Kuduz titrasyon testinin sonucu veterinerinize geliyor. Yine bütün işlemleri kendisi yaptığı için zaten. Eğer aşılı bir kedi ise kuduz titresinin üremiş olması, yani antikorun bulunmuş olmaması imkanı çok fazla yok gibi. Yani ve bu test ömür boyu geçerli. O yüzden bence çok güzel bir şey. Bir de en azından böyle bir fiyat vermek durumunda kalmayacağız.